Нумай хваттерлӗ ҫуртра пурӑнсан та, коммуналлӑ хуҫалӑхри ҫӑмӑллӑхсемшӗн укҫа вӑхӑтра тӳлесен те таса шыв курмастпӑр тесе пӗлтернӗччӗ пире иртнӗ уйӑхра йӗпреҫсем. Пӑтӑрмах сӑлтавне шыраса Буинскри водоканала ҫул тытнӑччӗ эпир. Ҫав кунах прокуратура пуҫарулӑхӗпе Роспотребнадзор ӗҫченӗсем Кире юханшывран уҫлакан шыв пахалӑхне те тӗрӗсленӗччӗ. Ун чухне хамӑр куракансене ҫак ыйтӑва куҫран вӗҫертместпӗр тесе шантарнӑччӗ. Йӗпреҫ районӗнче паянхи куна лару-тӑру мӗнлерех-ши? Малалла тӗплӗнрех тепӗр сюжетра. Кунти шыв тасарах вара та? Пуха эсӗ, пуха, пуха. Трехлитровый банка ҫине ларап та, осадок та ҫуккӑ. Ҫакӑн пек ӳкерчӗк куртӑмӑр эпир уйӑх каялла. Хваттерте пурӑнакан ҫынсем кранран юхакан шыв хура пулнӑран тасине ҫывӑхри пусӑсенчен ӑсатчӗҫ. Сап-сарӑ шыв юхать пирӗн. Шыва каятпӑр витресемпе ҫакӑн пек пусса кайса ӑсса килетпӗр. Ҫавӑн пек япаласене те ҫума хӑратпӑр, шур япаласене. Камӑн мунча пур, ҫавӑнта кайса ҫӑватпӑр. Ҫавӑн пек шыв ӑшӑтса таса шывпа ҫӑватпӑр. Иккӗмӗш уйӑх улшӑнуран ҫавӑн пек. Майра шуррахчӗ. Июньтен пуҫланчӗ ҫав япала. Мӗнле причинӑпа пӗлместпӗр. Сӑлтавне шыраса Роспотребнадзор ӗҫченӗсем тӗрӗслев те ирттерчӗҫ. Сарӑрах, тутӑх шӑрши паракан шыва ӗҫме юраманнине тишкермесӗрех чухласа илме пулатчӗ. Ҫакна Буинскри водоканал ертӳҫи тӑхӑр ҫул ӗҫлекен тасатӑрсем юрӑхсӑра тухнипе сӑлтавланӑччӗ. Паян вара вӑл пире ҫакӑн пек хыпар пӗлтерчӗ. Эсир килсе кайнӑ хыҫҫӑн эпир хамӑр ӗҫсене малалла пурнӑҫласа пыратпӑр. Ҫавӑн хыҫҫӑн тепӗр хут лабораторине чӗнсе илсе тӗрӗслеттертӗмӗр шыва. Шыв пырать. Ҫак показательсенчен марганец пирӗн ытларах пулчӗ. Ҫавна пӗтерес тесе, нормӑна ҫитерес тесе эпир дозаторсене юсарӑмӑр. Тепӗр тӑватӑ штук ҫӗнни илсе лартма администраципе пӗрле май тупрӑмӑр. Ҫавӑнпа та тепӗр эрне валли пирӗн шыв пахалӑхӗ йӗркеллӗ пуласса шанатпӑр. Пирӗн шывпа усӑ куракансене эпир пурне те перерасчет туса паратпӑр. Уйӑх каялла тапратнӑ ыйту вырӑнтан хускалнӑ. Ҫулталӑкне ултӑ миллионлӑх тӑкак кӳрекен предприяти ӗҫченӗсем шалӑва вӑхӑтра илсе тӑманнине кура мар паянхи кун та хӑйсен тивӗҫне пултарнӑ таран туса пыраҫҫӗ. Анчах та ку вӗсене пурпӗрех административлӑ ӗҫрен хӑтарман. Прокуратура тӗрӗсленӗ хыҫҫӑн водоканал тӗлӗшпе административлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Ӑна 20 пин тенкӗ тӳлемелле тунӑ. Ун ертӳҫине те штраф панӑ. Унсӑр пуҫне халӑха таса мар шыв панӑшӑн шыв укҫине тепӗр хут шутласа сахалтарах тӳлеттермелле тенӗ. Вырӑнти лару-тӑрушӑн район администрацийӗ яваплӑ. Ку таранччен тӑсса пурӑннӑ ыйтӑва патшалӑх куҫӗнчен вӗҫертмӗ паллах. Халӑха таса шывпа хӑвӑртрах тивӗҫтерме хӑйтытӑмлӑхри хуҫалӑха республика аллине куҫарма палӑртнӑ. Сейчас идет процесс. Йӗпреҫ, Буинск, Шӑрттан шыв тытӑмне ҫак вӑхӑтра урӑх алла куҫарас ӗҫ пырать. Чӑваш Республикин ҫутҫанталӑк министерствин хӳттинче тӑракан гидроресурс текен предприятие пама шутланӑ. Унсӑр пуҫне хушма укҫа та уйӑрнӑ. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Игорь Зверев, Родион Архипов, Сергей Адушкин.